뿡카나 뿡카 예 뿡카 hai làm số đó nó ngon này channel đó cái ang tabu mai bor ma zoraba mai alchoi mani kheto alchoi mani apu nai na thang tongo agi hingke to musuk bai chokam ruine alchoi u tabu hingke tabu baksa buksu chuai ja go hapno tabu ke machine bai mang chalo guta bathak yang na funogan lama yang tei manong khornai oro kisa hasam tongo omo ke pukhri omo ani kaka songni pukhri chini pukhri inge abo aro ang saya de bani last blog rogo ko jabra khibi winai tabukar aphio kahnai saimia jabra rogo achai phino inge yango ke kheto alchoi drop yang ke choi jagya khuna angke tabuk biang thanai yango thangnai na yango orokhe maisi borjak di dongkhorokhai iko buini kheto obo yang tu thangsna yang tu lama kisa lama kaham khaijak oro ojagawo khagi muikhiteng rok kaima rok nubu chorai phuru gaboni pore ganga jengoro picnic rok chalai kha tabu goro tam khlaina naisido jaga poriskar khaijak motamo sisini bai obohno samthai mo angobono marken joliwo boriwo kphau yang thangnai gena hamtam kaijak o kuwaisi kaijak ble niani simi satung tung suka angus kanggo tam satung taklani satung tam tunglia tangi kolom lia taklaya se hani tong male ten dino keno satung setungwiri rekha kimian simiang tungplajak suka achara khaina na yojeng omo ojabra rokti sa phaipi kele pala pakya huayang jagal rijak ayang side hungkai achara nai tabo ke yang sorok bukha khimi nai gena kisa tama ni mung tama saga de man mung de deborma tai to si deborma bla mung si sade deborma da pa mai nai thok mokhe ani parani ham homia kaisa bris omo hungkai tuisa muitulung no ta jengkai bini bumung kaisa pharjak muitulung hanai muitu bulung bi koro kaisa banse muitu nugya khageri date sa yang machine khorang khanawi teu bukharam nango to chagrana khumtu moda oma pek khakjak siblala obrang tabuk chanai omon chake baslai kosong nai chai nai gena tisak khau hapunam hogu sengaji omomang salai usurai puro bolong lama thang nai lai nai yang otam tong bolong da na tam oban tam bu phang se kamu chhamale mu jamok bu phang da pa yang rogo phaya balok sukka agi zrai puro yang boroi chana hanai nai boroi khakna hani phailayo tabung chura rogom tike
bolongrogo bo pai boroi rok khak paya warla sa sabni nok sabu ha ang sisi chinia mo sabni nok tin puila phai tongo aro pukre tong or ada tong sida ningara bara sabai dong baija ningara bara sabai dong baija ani sai sekang bolongo kaishan nok tong totok niral rubber bagan yang go khai ayang bolong bakak thang chungagi boroi chanam bagai hello hi hindi no roka suk dati da no ka hapka good night samtai sai ma tong samtai bolong mang yang go tong thogu niral jaga keu kurui sajung tongman oro hey oi hangsinai naga nung sajung phaide man oro nung sajung phaide man oro jaga 너 힘내. 하? 너 사정만 파내다. 무속 배 가이자가는 이거. 헬로. 짜바야 쿠다는. 무프로 짜바이 시나이 너가 탕지디. 바 bolong bahai motom. Omo agi try fruni kaisa experience omo bai pungriwo bashi tama hake do bokong no rula bokong no ang tamai funoga na okay da regana ke ora kachara haikiri oi bana tamdi tami phonuga pungri di phu khaide phu hage pungu pungkhana pungkha ye pungkha te kaisa khaide pungkhana pai nang pungri mang khalap sa papri ka che bonobo jing chini agi ni experience bonobo funugi man ka pai chin paran bung tama rong mala asani para bung tama para ni rong mala sampai khani cha jang ma nung no ani khani ham jang ma no le an poge mangal